Pertama, teh herbal madu. Menurut penelitian, madu merupakan obat batuk anak alami yang bisa meredakan batuk. Melansir Medical News Today, sebuah studi membandingkan anak-anak batuk yang diberi madu dan obat batuk jenis dextromethorphan. Dari hasil penelitian, madu lebih memberikan efek lega di tenggorokan ketimbang dextromethorphan. Cara menggunakan madu untuk mengobati batuk cukup mudah. Campurkan 2 sendok teh madu dengan air hangat atau teh herbal. Minum campuran ini sekali atau 2 kali sehari. Kedua, jahe. Jahe merupakan obat batuk kering alami. Rempah-rempah yang kerap digunakan sebagai bahan jamu atau bumbu memasak ini punya formula anti peradangan. Studi menunjukkan, senyawa anti peradangan pada jahe dapat melemaskan membran di saluran udara, sehingga intensitas batuk bisa berkurang. Cara menggunakan jahe untuk mengatasi batuk: seduh 20-40 gram irisan jahe ke dalam secangkir air panas, diamkan selama beberapa menit sebelum diminum. Tambahkan madu dan perasan lemon untuk meningkatkan khasiatnya. Namun hati-hati, beberapa orang yang punya masalah lambung bisa mengalami sakit perut saat minum air seduhan jahe. Ketiga, banyak minum. Menjaga kecukupan cairan tubuh sangat penting bagi orang yang sedang batuk atau pilek. Studi menunjukkan, minum air dengan suhu ruangan dapat meredakan gejala batuk, pilek, dan bersin. Baca berita tanpa iklan. Gabung kompas.com plus jika batuk disertai gejala flu atau pilek, minum air hangat. Namun, jika batuk disertai radang tenggorokan, hindari minuman terlalu panas. Beberapa jenis cairan yang bisa menenangkan batuk diantaranya kuah kaldu, teh herbal, air putih hangat, atau wedang jeruk. Keempat, kumur air garam. Larutan air garam merupakan obat batuk berdahak alami karena bisa mengurangi lendir yang menempel di bagian belakang tenggorokan. Untuk membuat larutan air garam, cukup aduk setengah sendok teh garam ke dalam secangkir air hangat. Tunggu sampai tidak terlalu panas, baru gunakan untuk berkumur. Baca berita tanpa iklan. Gabung kompas.com plus biarkan larutan menjangkau bagian belakang tenggorokan selama beberapa saat sebelum Anda membuangnya. Berkumurlah dengan air garam selama beberapa kali sehari sampai kondisi batuk membaik. Hindari memberikan larutan air garam kepada anak-anak yang belum bisa berkumur dengan benar. Kelima, nanas. Nanas mengandung bromelain yang bisa digunakan sebagai obat batuk herbal. Bromelain adalah enzim yang banyak ditemukan dalam bagian tengah buah nanas. Bromelain memiliki zat anti peradangan serta bisa memecah lendir dan mengeluarkannya dari tubuh. Untuk menggunakan nanas sebagai obat batuk alami, makan nanas atau minum jus nanas sampai ke bagian tengah atau inti buah. Baca berita tanpa iklan. Gabung kompas.com plus hal yang perlu diingat, konsumsi nanas tidak boleh berbarengan dengan obat pengencer darah dan antibiotik tertentu, karena memicu efek samping. Keenam, time. Rempah-rempah yang kerap digunakan sebagai bumbu masakan ini juga bisa jadi obat batuk alami yang ampuh meredakan batuk. Kandungan antioksidan dalam time disebut bisa meredakan batuk, terutama jenis bronkitis. Baca berita tanpa iklan. Gabung kompas.com plus untuk mengobati batuk dengan time. Buah teh time dengan menyeduh 2 sendok teh time kering dan secangkir air panas. Biarkan selama 10 menit, baru saring dan minum selama beberapa kali sehari. Ketujuh, probiotik. Probiotik adalah mikroorganisme yang bisa memberikan sederet manfaat kesehatan, termasuk mengatasi batuk. Melansir Healthline, probiotik dapat membantu menyeimbangkan flora pencernaan. Keseimbangan flora di dalam tubuh dapat meningkatkan sistem daya tahan tubuh. Studi juga menunjukkan, probiotik jenis Lactobacillus dapat mengurangi reaksi alergi seperti batuk dan pilek. Beberapa pilihan probiotik yang mengandung Lactobacillus diantaranya yogurt, sup miso, dan roti dengan ragi sourdough. Kedelapan, peppermint. Daun peppermint dikenal memiliki khasiat sebagai obat batuk herbal.
Kandungan mentol dalam peppermint dapat menenangkan tenggorokan dan bertindak sebagai dekongestan atau pemecah lendir. Baca berita tanpa iklan, gabung kompas.com plus Anda bisa menggunakan peppermint untuk obat batuk alami dengan minum teh peppermint atau menghirup uap minyak esensial peppermint. Jika batuk Anda tidak kunjung membaik setelah 3 minggu menggunakan obat batuk alami, Anda wajib berkonsultasi ke dokter. Ke-9, rosemary. Rosemary juga merupakan rempah yang dapat dimanfaatkan untuk meredakan batuk. Tanaman ini dapat menenangkan otot-otot di trakea dan membantu melegakan pernapasan. Anda dapat mencampur rosemary dengan minyak kemudian mengoleskannya ke tubuh atau menghirup uap air yang ditambah dengan rosemary. Ke-10, bamer dan baput. Jika topper memiliki masalah batuk kering atau tidak berdahak, bahan alami yang bisa dimanfaatkan sebagai obat batuk alami adalah bawang merah dan bawang putih. Tak cuma mampu menyedapkan masakan, ternyata kedua bumbu dapur ini mengandung phytochemical serta sifat antibakteri yang bisa meredakan gejala-gejala batuk kering dengan ampuh. Cara membuat obat batuk alami dari bawang merah dan bawang putih, yaitu bisa dengan mengonsumsi 1-2 siung bawang secara langsung dalam kondisi mentah, atau topper juga bisa memerasnya untuk diambil sarinya dan diminum.